Жэлһээ жэлдэ майн 30-да Буряад Улас түрэһэн үдэрөө тэмдэглэдэг. Арадуудай нэгэдэл, байгаалиин үзэсхэлэнтэ һайхан, баян түүхэ энэ үдэрэй һүлдэ тэмдэг. Эгээл энэ үдэр холын 1923 ондо Буряад-Монгол АССР байгуулагдаһан юм. 2017 ондо Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденовэй зарлигаар хуулита ёһоор энэ һайндэр баталагдаа һэн. Арадай Хурал, Дээдын Түлөөлэлгэтэ зургаан, Дээдын гүйсэдхэлэй засаг зургаан, засагай газар Буряад Уласай Толгойлогшо, гүйсэдхэлэй засаг зургаанай хүтэлбэрилэгшэн болоно. Буряад орон гайхамшагта байгаалиараа зоной сэдьхэл татадаг. Һүр жабхаланта тайга, ялалзаһан нуурнууд ба хурдан голнууд, захагүй уужам тала дайда. Тиихэдэ түрын дуулал үнгын дайдаар хангай тайгаар нэмжыгшэ гэһэн сэдьхэлэй үгэнүүдһээ дэмыдэ эхилдэг бэшэ. Үйлэдбэри буряадай эдэй засагай түрүү һалбарин. Тэрэ тоодо нүүрһэн, алта олзоборилго, машина бүтээлгэ ба эдеэ хоолой үйлэдбэри, вертолёдуудые, түмэр аргамуудые бүтээлгэ, түмэр замай техника заһабарилга уласай тон шухала үйлэдбэринүүд. Буряад орондо хүдөө ажахы амжалтатайгаар хүгжэжэ байнхай. Энэ һалбарида уласнай тогтууритай үндэр түлөөлтэнүүдые харуулна. Тиигэжэ үйлэдбэрилһэн бүтээлэй хэмжээн 40 хахад миллиард гаран түхэригтэ хүрэжэ, нёдондойхиноо хоёр хахадһаа үлүү миллиард түхэригөөр ехэ болоо. Харин уласаймнай гол баялиг — олон яһатанай арад зон. Бүгэдэ эб нэгэн амидаржа, өөрын онсо соёл, ёһо заншалаа сахин һуудаг. Эдэ хадаа ородууд, буряадууд, монголнууд, татарнууд, хойодууд, эвенкнүүд, белорус, армян, азербайджанууд болон бусад. Эсэгэ ороноо хамгаалгын агууехэ дайнда баатаршалга гараһан үбгэ эсэгэнээрээ Буряадаймнай ажаһуугшад омогорхон байдаг. Мүнөөдэр тэдэнэй үри һадаһан мүн лэ сэрэгэй тусхай ябуулгын газарта эхэ ороншоо сэдьхэлээ харуулжа, гүрэнэйнгөө, ажаһуугшадайнгаа сүлөө байдал эрэлхэг зорилтойгоор хамгаалһаар. Шажан мүргэл, наһанай хэмжээн, мэргэжэлһээ дулдыдангүй һалбаран байһан Буряад орондоо үнэн зүрхэнһөө дурлал бүхы ажаһуугшадые нэгэдүүлдэг.